Республикӑра аслӑ ӑрурисене залсемпе бассейнсенче тӳлевсӗр йышӑнма пуҫланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем ҫак майпа епле усӑ кураҫҫӗ? Тата аслӑ ҫултисене сывӑ пурнӑҫ йӗрки мӗнпе илӗртет? Кун пирки сывлӑх ҫулӗпе кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Сирӗнпе эпӗ, Ирина Николаева, ырӑ кун пултӑр. Хальхинче эпир Кӳкеҫе ҫитсе килӗпӗр. Кунти пенсионерсем физкультурӑпа туслашма нихӑҫан та кая мар тенине хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Ватлӑх ҫулӗсенчи чир-чӗре парӑнтарма тата салху кӑмӑл-шухӑша сирме вӗсем спорт керменне ҫул тытаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен бассейнра эрнере пӗрре тӳлевсӗр ишме май пур. Вӗсене валли ятарласа кашни юнкун шыва кӗме сехет уйӑрса панӑ. 73-ри Людмила Васильева кунта хӑйне самай ирӗклӗ туять. Операци хыҫҫӑн тухтӑр сӗннипе вӑл 13 ҫул каялла бассейна ҫӳреме пуҫланӑ. Тӑтӑшах ишни хӑйӗншӗн усӑллӑ пулнине палӑртать. Ман урасем чирлӗ, суставсем чирлӗ, искусственный сустав. Ортопедсем каларӗҫ, питӗ ишсен, шывра ишсен пӗтӗм спазмӗсем снимать тӑваҫҫӗ и организмра ҫӑмӑллӑх килет. И сиплӗ япала. Ну, туятӑр эсир ӑна? Туяп, туяп. Вот халь с февраля месяца коронавирус пирки каймарӑм, тунсӑхларӑм. Тем ҫитмест вӗт, как будто апат ҫимен пек. Ыр сӑмах каласшӑн. Спасибо тесшӗн, что ҫам пек пирӗн валли пенсионерсем валли пире ҫам пек бассейн уҫса пачӗҫ. Чӑваш Енре чылай малтан аслӑ ҫултисене кунта тӳлевсӗр ҫӳреме май туса панӑ. 2007 ҫулта Республика кунӗ тӗлне Кӳкеҫре физкультурӑпа спорт керменне хута янӑ. Ӑна мӗн уҫнӑранпах тивӗҫлӗ канурисене ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ку ыйтупа ҫыхӑннӑ тӑкаксене район саплаштарать. Муниципалитет бюджетӗнчен аслӑ ӑрурисене бассейнра тата спорт залӗсенче тӳлевсӗр йышӑнма укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Сывлӑхне ҫирӗплетекенсем сахал пулакан вӑхӑтра Калӑпӑр, ирхи вуннӑра пенсионерсем шывра шӑмшакне ҫемҫетме пултараҫҫӗ. Районта соревновани пулчӗ по плаванию. Эп унта хамӑр возрастной группӑра пӗрремӗш йышӑнсем медаль пачӗҫ, грамота пачӗҫ. Кунта йышӑннипе дыханисем те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ. Шыва кӗрес текенсене кунта тухтӑрсем тӗрӗслесе справка панӑ хыҫҫӑн йышӑнма хатӗр. Чире пула санитари йӗркисене татах та ҫирӗплетнӗ. Пӗр хушӑ ӗҫлеме чарӑннӑ спорт керменӗсен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрма тивет. Ирхине ӗҫе килетпӗр те малтан аялта вахтӑра эпир 15 минутсӑр температура виҫетпӗр, аллисене эпир спиртовой раствор тетпӗр, ҫавӑсемпе сӗретпӗр аллисене обработка туса кӗресшӗн те вӗсем. Кайран бассейна хӑпарап та эп. Малтан Чи малтанах анализсем ҫынсем кӗриччен илетпӗр ӗнтӗ, эпир хлор тӗрӗслетпӗр, остаток хлорӗ тетпӗр ӗнтӗ ӑна, щелочь тӗрӗслетпӗр. Ӑна эпир суткара тӑватӑрас тӗрӗслетпӗр. Ирхине саккӑрта, вуниккӗре, тӑваттӑра, каҫхине тепре саккӑрта. Кайран ӗнтӗ вара алӑксене пуҫап та е кӗртсе тӗрӗслесе ярап ӗнтӗ. Ӳт тирсене тӗрӗслетпӗр, ӳтӗ тирӗсем таса пулччӑр ӗнтӗ. Маскӑсем, это шапкисем ӗнтӗ пулччӑр вӗсен. Пӗрремӗш медсестра кунта вот бассейн уҫнӑранпах ӗҫлеп, тӑрӑшап-ха ӗнтӗ, пока сывлӑх пур. Тепӗр чухне киле пише килте чухне мана килӗшет кунта питӗ лайӑх, шыв лайӑх, шывне хам тӗрӗслесе тӑрап. Еще уйӑхра эпир икке санэпидстанци шывӗсемпе тӗрӗслесе Ҫӗнӗ Шупашкара яратпӑр. Унта вара хлор тӗрӗслеҫҫӗ. Аслӑ ҫултисем 25 метрлӑ бассейна пӗр енчен тепӗр енне темиҫе хутчен ним мар хутлаҫҫӗ. Паллах, вӗсене асӑрхаса тӑракан специалист яланах юнашар. Шывра этем кӗлетки ҫӑмӑлланать, ҫавӑнпа хӑнӑхтарусене пурнӑҫлама чылай меллӗрех, палӑртаҫҫӗ медиксем. Сывлӑха ҫирӗплетме майсем те аван. Тивӗҫлӗ канурисем хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмре, таса та ӑшӑ шывра ишме май пурришӗн кӑмӑллӑ. Улӑпа уҫнӑранпах бассейна ҫӳретӗп шыва кӗме. Внуксемпе те килнӗ ҫак пӗчӗк зала внуксене мӗн тума. Питӗ аван. Шыва кӗнӗ хыҫҫӑн ҫак хулпуҫҫисем питӗ ҫӑмӑллӑн туйӑнан хӑвна. Утма та ҫӑмӑл, сывлама та ҫӑмӑл. Ҫамрӑк чухне ӗҫленӗ вӑхӑтра пин ку улӑпӗ пулман та. Киле кайса шыва кӗнӗ, конечно, ӗнтӗ. Тинӗс хӗрсе кайнӑ. Кунта халь тинӗсе кайнӑ пекех чун савӑнать. Хӗвел пӑхать те Хура тинӗс хӗрринчи пекех туйӑнать хамра. Спорт керменӗ районти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен центрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Центр аслӑ ӑрурисен вӑхӑтне усӑллӑ ирттерессипе тӑрӑшать. Ҫав шутра тивӗҫлӗ канурисене физкультурӑна явӑҫтарма та, тӗрлӗ енлӗ аталанма та пулӑшать. Пирӗн центрта Клубсем пур. Бодрость пур, старшее поколение клубӗ пур, Золотой возраст клубӗ пур, Орхидея, Оптимист клубсем пур. Унта пӗр алӑ патне ҫын ҫӳрет. Оптимист ятлӑ клуб вӑл концерта ҫӳрет. Чӑваш эстрада концертне те ҫӳретпӗр, каҫхине те ҫӳретпӗр. Пирӗн центртан автобус илсе каять, илсе килет. Английский кружокӗ пур. Основа компьютерной грамотности те пур компьютерпа вӗрентме или телефонпа вӗрентетпӗр, кам пӗлмест, ҫавсем килеҫҫӗ. Кружок вязания та пур пирӗн. Бассейнсӑр пуҫне спорт керменӗнче аслӑ ӑрурисем валли тӳлевсӗр тата тепӗр икӗ вӑхӑт уйӑрса панӑ. Ҫапла майпа вӗсем аэробикӑра ҫан-ҫурӑмне пиҫӗхтерме, ӳт-кӗлеткине ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Республикӑра халӗ сывлӑха ҫирӗплетмелли тӳлевсӗр майсем нумайланса пыраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра парксемпе кану вырӑнӗсенче хальхи йышши спорт лаптӑкӗсем йӗркелеме пуҫланӑ. Ҫакӑнта спорт пурнӑҫ йӗрки ҫӗршыв программин пӗлтерӗшӗ пысӑк. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре сывлӑха ҫирӗплетме парксемпе спорт лаптӑкӗсене Раҫҫейри экспериментлӑ проект пурнӑҫланать. Ачасемпе ҫамрӑксемпе пӗрлех аслӑ ӑрурисем те уҫӑ сывлӑшра ҫан-ҫурӑмне тӗреклетме пуҫтарӑнаҫҫӗ. Физкультурӑна вӑхӑт уйӑрсан сывлӑх таврӑнать тесе шутлаҫҫӗ Бодрость клуба ҫӳрекенсем. Ҫавӑнпа ҫапла йышпа пуҫтарӑнса та, уйрӑмӑн та ӳт-кӗлеткине ҫирӗплетме хастар. Сывлӑх ҫулне суйласа илнисем пӗр кун та ахаль лармаҫҫӗ. Пенсине тухнӑ май вӑхӑт ытларах. Тӑрӑшатпӑр эрнере эпир почти практически пирӗн свободный вӑхӑт та ҫуккӑ. Эпир кунта по расписанию ҫӳретпӗр пирӗн ытлари кунпа эрнекун аэробика, юнкун пирӗн бассейн, ытти четверг пирӗн те кӗҫнерникун эпир скандинавский ходьбапа тухатпӑр, хӗллехи вӑхӑтра йӗлтӗрпе чупатпӑр. Ытти мӗнсенче, кунӗсенче тӑрӑшатпӑр кайма. Вӑрмана, милӗк те касма кайнӑ, кӑмпасене ҫӳретпӗр. Тивӗҫлӗ канурисем тӗрекленмелли майсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Спорт пурнӑҫ йӗрки проектпа килӗшӳллӗн Кӳкеҫри Олимпийский стадионта пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫак хӑтлӑ лаптӑка туса лартнӑ. Ӑна хута яма ҫӗршыв тата республика бюджечӗсенчен 3 миллион ытла тенкӗ уйӑрса панӑ. Уҫӑ сывлӑшра хусканусем туни шӑмшака ҫемҫетсе чӗрепе юн тымарӗсене ҫирӗплетет. Ҫавӑн пекех хӗвел пайӑркисем организма тӗрлӗ витаминпа пуянлатаҫҫӗ. Питӗ лайӑх, сывлӑха лайӑх хамӑра валли. Кайран бассейна каятпӑр. Так. Уҫӑ сывлӑшра зарядка туни мӗнле? Кӑмӑла ҫӗклет, сывлӑха ҫӗклет? Ҫӗклет, питӗ кӑмӑла ҫӗклет. Ку ГТО нормисене памалли вырӑн шутланать пулин те кирек кам та ҫакӑнта сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Спорт лаптӑкӗнче 30 ытла тренажерпа турник вырнаҫтарнӑ. Ӳксе аманасран ятарлӑ сий сарнӑ. 77-ри Юрий Крылов ҫамрӑкранпах спортпа туслӑ. Ватлӑх ҫулӗсенче те хастар. Районти ӑмӑртусенче тӑтӑшах мала тухать. Юрий Павлович, ку мӗнле хӑнӑхтару? Хама хам развивать алсем хытаҫҫӗ, мускулсем. Тата мӗн ӗнтӗ? Вроде. Но сире физкультура, спорт килӗшет? Эсир Физкультура спортма ҫамрӑкранах килӗшет. Ҫамрӑкранах заниматься туни. Йӗлтӗрпе чупнӑ. Кӗрешнӗ борьбапала. Вольникпе, классикӑпа та кӗрешнӗ. Призер та пулнӑ, призер. 65-ри Роза Васильевӑшӑн спорт вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли тренировка ҫеҫ мар. Пӗтӗм пурнӑҫне вӑл ҫак ӗҫе халалланӑ. 41 ҫул шкулта физкультура учителӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫав хушӑрах йӗлтӗрпе чупассипе спорт мастерӗн нормативне тултарнӑ. Ветерансем хушшинче ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей чемпионӗ ята 15 хутчен тивӗҫме пултарнӑ. Паян та Роза Алексеевна республика чысне ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче чыслӑн хӳтӗлет. Ҫултан-ҫул вӑл чупассипе хӑйӗн кӑтартӑвне лайӑхлатса пырать. Нумай пулмасть Хусанта иртнӗ «Забег» ҫурма марафонта 55 ҫултан аслӑраххисен ушкӑнӗнче ӑна ҫитекенни пулман. Пилӗк ҫухрӑма Роза Васильева 27 минутра парӑнтарнӑ. Ун хыҫҫӑн Самарти космос марафонӗнче вунӑ ҫухрӑма малтисенчен пӗри чупса тухнӑ. Ҫак кунсенче ветерансен хушшинче ҫӑмӑл атлетикӑпа Адлерта иртекен Раҫҫей чемпионатне хутшӑнать. Кунта ҫӳренӗ пуҫсӑр эп хам тӗллӗн питӗ нумай заниматься тӑватӑп. Мастер спорта пулнӑ ятпа Шупашкар район ветеранӗсене хампа пӗрле пысӑк шайри Раҫҫей чемпионатне ветерансен командӑсем лартса ертсе ҫӳретӗп. Ҫавӑн пекех мана пӑхса ҫамрӑксем, пенсионерсем малалла аталанса пытсӑр, сывлӑха упраса тӑтсӑр тесе тӑрӑшатӑп. Физкультурӑпа сиплев программинче сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен ҫулне тата сывлӑхне тӗпе хураҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисемпе ӗҫлеме инструкторсене тата ятарлӑ пӗлӳллӗ специалистсене явӑҫтарнӑ. Сӑмах май, тренировкӑсене ҫӳрекенсен йышӗнче ҫамрӑк чухне спортсмен пулнисем сахал мар. Дыхательный цигунсем кӑтартап хӗрсене. Халь пандемире питӗ кирлӗ вӑл ҫав мӗн тӗрӗс сывлама пӗлмелли пӗлменни юрамасть вӑл. Ҫавӑнпа сывлама вӗренеп пӗр кунта лайӑх сывлӑх пултӑр. Хальхи вӑхӑтра халӑх сывлӑхне ҫирӗплетмелли майсем туса парассине патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫавна май ял-хуласенче тӳлевсӗр спорт лаптӑкӗсем уҫни ҫынсемшӗн питӗ меллӗ. Кӳкеҫре те ҫакнашкал темиҫе вырӑн туса панӑ. Кӳкеҫ поселокӗнче икӗ площадка тунӑ. Вӑл ҫакӑнта стадионра, тепӗр площадки Конечкӑра теҫҫӗ те кӳкеҫне ҫав тарӑшра. Тата пирӗн ваттисем валли площадка ҫак кашни кун уҫӑ. Ҫӗнӗлӗхсем сывӑ ӑру ҫитӗнтернипе пӗрлех аслӑ ҫултисене те ватлӑх ҫулӗсенче тӗреклӗ пулма, тивӗҫлӗ канӑва тухсан та тулли пурнӑҫпа киленме май параҫҫӗ. Пурӑнса ирттернӗ ҫулсен шучӗ мар, ҫын хӑйне миҫери пек туйни пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа сире чунпа яланах ҫамрӑк та сатур пулма, нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. 60 ҫула утланмалла, ҫитмӗле ҫитмелле, сакӑрвуннӑра саркаланса ташлама, тӑхӑрвуннӑра тӑхтаса тӑмалла, ҫӗр ҫула та ҫӗр ҫинчех кӗтсе илмелле пултӑр. Ҫакӑнпа вара сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.